Alam sokani elem bologo ke norok ni bagang tini kaisa ketal konten tubi phaikya ke norok tini o video no nugui jajagono tei naithokjagono hinang asa khayo ke norok ani o channel ani blog tino naithokjagoi tong ke norok ani channel kotar ngai tong ke norok subscribe khayati hingke norok ni subas ang tebo nangai tongo norok ani channel habu norok ano subasok khati asukna hana hingkang tini norok ni bagai samuthi rignai tubi phaikya obakha samuthi sikla kabilai kheno naithok bwthai tei norok o video no naitongthe paya sak jora kanorok ori gnai rok no sajagono tei naithokjagono hinai ang asa khayo kanorok ani video no naitongri kaham ke katakte bukhokchong norok ani channel tebo support khlaji tei norok ani video no naiji kaham ka paya sak jora ang blakheno norok ni subasu nangai tongo hangkas ang norok ni bagai tebo kotal content kaham kaham reganani video rok no tubi phainani norok naikha ang bhaike tubi mana hani bagai norok ani video no najadi tei ani channel no support khlai tongri ke norok kotal ngai tong norok ani channel no hana hai mas haipiro norok subscribe khlair jadi ke norok nugui tongoi mankhana blakheno naithotok reganai ke norok naithokjake ke norok comment khlaidi ke norok ni bagai tebo next ho kaham kaham rignai video sokpai tongo norok nai manai nugui manai keseng tai kaisa nailai phiunai haina hai samuthi siklano komok ani blakheno favorite ang blakheno naithokjakha ke norok tebo naithokjagana hana ang kha khayo ko rignai samuthi siklano ka ang blakheno naithokjaka tamne ke mobo mosang kha orignai ke norok nainadi rignai bai bwthai bai blakheno mosang kha ke norok naithokjagana nangkha khayo norok naitongde first to last skit khayawi tebo norok ani video no naitongdi ani channel no tebo support khlaitongdi norok ni bagai ang tebo kotal content kaham kaham tubnani bagai norok ano chubadi kasang norok ni bagai ang video rok tebo kotal content kaham tubi manai norok ko nugui makhana srai norok nang phunugui tongo rignai no ka blakheno naithokka ke norok sajagono tei naithokjagono norok ni mokol bai nai nugui norok naithokjagono tei mwchangjagono hina ang kha khayo kanahadi ke norok bai tini haina hai asukno taisa malai phinai next video o asukno jotono na hambai।